До пам'ятника жертвам Голокосту і в'язнів гетто одесити поклали квіти. Таким чином вони вшанували 75-ту річницю з дня звільнення в'язнів з найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц у передмісті польського міста Освенцим. Сьогодні у Прохорівський сквер прийшли колишні в'язні гетто і концтаборів, а також керівництво міста і громадськість. Мы сегодня отмечаем 75 лет, это такая круглая дата освобождения Аушвиц-Освенцим. Это там, где было уничтожено 1,5 миллиона евреев. Мы отмечаем сегодня такую трагическую дату трагедии еврейского народа. И то, что вот сегодня собралось, как вы заметили, очень много людей. И то, что много вот присутствует вас, телевизионщиков, мы сделали вывод за 30 лет работы ассоциации бывших узников не только Одессы, но нам приходится собираться в Международном союзе, что только вот такая работа, как мы с вами делаем, мы говорим, мы должны говорить, мы должны объяснять людям. Люди многие не знают, что такое слово «Холокост». Люди не изучают и не знают историю. Поэтому, если мы будем рассказывать, и пока мы живые вам рассказываем, а вы нас очень внимательно слушаете, и вы рассказываете другим, такую катастрофу, которая была, она не может больше повториться. Щороку небайдужі одесити збираються біля підніжжя пам'ятника «Дорога смерті». Одним із головних завдань таких пам'ятних акцій є інформування молоді про ті страшні часи, які ніколи не мають повторитися. Поки живуть ті люди, які можуть передати свої відчуття, свої емоції, свої спогади новому поколінню, до тих пор буде жити і ощущение этих трагедий, пока живет боль и скорбь в сердцах наших, и пока мы передаем эту же скорбь нашим детям, до тех пор будет жить память, до тех пор это будет важно для всех нас.